Hai, rimchaksoa sakantiko gitalgipa angni videona. Da·alde anga ia kobi bijakko. Ia dambede ong·ja, mitamde dambe daka, indiba mitamrangde briaha. Iako anga chonchone ratchimchimeming na·tok praiming pura song·e nina am·enga. Toama toja, cha·e nina am·enga. Da·o joljol anga iako ratange song·angaigenok. Da·ode anga ratmanaha chonchone. Ianon anga kari soda gimikkon apsan skropeming kabal ka·e jo·e ra·angchengaigenok. Chanataengaha. Ia tangsek prea. Nikangengjok, anga dikdiksani ja·mano chi ruangaigenok ia chidokchokode. Namen gituengaha. Anga na·tokrangkoba skataiaha. Da·o dikdiksa gituatani ja·mande anga purako skangaigenok. Da·ode anga pura su·giminko chi rueming wingwinge ra·aha. Da·ode anga iako joljol bijakko pakate wingwinge ra·angskaigenok. Namen angade an·tangde toe nikaha. Kobi bijakko pura song·oba namen mitima, anga kariba nangaijok. Anga tape nia. Da·ode anga iko de·tomeming sae donataigenok. Da·ode anga sae donataigenok. Ong·aijok. Da·ode anga sae donaha, matchotaha. Ian skanggipa kobi bijakko pura song·e cha·e nia. Namen toe nika an·tangde, cha·toe nika, namen mitimjok. Saoba kobi bijakko pura cha·kujagenchim ong·ode song·e cha·e nibo, toaia. Maming biba dongja, sodanade gimaia. Da·alni videorangde iarangsan, nisoanina sakantikon mitelbea.